Bâdâ dimma, Lè'? Bâdâ jhâlân ko', Yang. Entara dâ' emma? Enjâ', kèng Iseng rowa neng è roma kadhibi'. Ma' ta' ngabâlâ ka engko'. Jhâ' ngabâlâ ka engko' kan engko' èterraghi, malaèkat ta' ganggu bâdâ kancana. Enjâ', Yang, dinah, ma'lè ta' marèpot ka kakè. Bân polè engko' kèng terro katemmona, Lè'. Dâ' remma, yâ? Wis, Yang, ta' osa, Ka'. Ghellâ' sè nonggu, Ka'. Abit, jhâ' engko' sè nonggu dinna' dâ' apa bhâi. Sèngko' ghi' andi' urusan bân tarètan, Ka', ghi' buru marè. Jhâ' ngabâlâ ka engko' bâghellâ' engko' kan bisa abhânto. Apa, Ka'? Jhâ' ghun karo urusan bân keluarga. Songghu urusan apa dâ' rowa? Sakèrana engko' bisa abhânto dâ' rowa. Mayu, Ka', lan-jhâlân molaè nomer. Jhâ' engko' makè lan-jhâlân, macem ta' tennang pèkkèran. Yâ udah, lèntè' dinna' engko' ghi' molaè nomer. Sapa ghi' buru, Lè'? Tang kanca. Ma' kanca mesra enga' jhuwa. Emang ko' mesra enga' apa sih? Masa enga' ghi' buru ro kakè ngoca' ta' mesra? Mungkin kakè sè sala ngatèla'. Engko' ghi' korang apa kakè, Lè'? Kakè rang-terrangan maèn dâ' iyâ budina engko'. Yâ wis lah, terserah kakè. Kau menyakiti aku, bisa membuatmu Tadâ' toko mokka', Lè'. Ollè rambâ' tok. Iyâ, ta' arapa, Ka'. Rèya, Lè', koroken rambâ', gipang, nil-cennil, pak-kopak. Sapa ghi' buru sè buru dhâsar, Lè'? Oh, na'-kana' sè buta lembun lu, Cong, dâggi', Cong, yâ. Ko' ghân sè kakè dâ' hubungan baduk nil-cennil bân rambâ' jâ. Halo, Yang. Arowa kèng tang kanca, Yang, ta' osa sala paham. Saporana ko', yâ. Oke, sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang, sèngko' ka Ci'a, yâ? Iyâ, Yang, malah ko' senneng kakè amaèn dâ' enna'. Ko' tumben dadakan? Sèngko' andi' parlo, terro ngènjhâma pèssèna. Untuk apa, Yang? Terro mellèya roko', Yang, ta' andi' pèssè. Oh, tennang, mon karo untuk roko' bi' engko' ètangghungnga, kor jhâ' ghâbây judi. Sèngko' mangkat, yâ. Oke, sayang. Tunggu bi' engko', yâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, Yang, maso'. Ana, Lè', maso' kadâ', engko' kan ghi' bâdâ tamu. Iyâ. Emang kakè andi' parlo apa sih, Yang? Masa' ngènjhâm pèssè ongghu? Iyâ, engko', Yang. Kakè kan tao dhibi'. Engko' neng Madhurâ abit. Iyâ, mon karo roko', tennang, kor la ta' ajudi. Arè bânnè apa èssèna rèya? Kau ibarat senja, datang hanya sesaat, karena malam telah merampasnya. Memilikimu bukan hasil akhir bagiku, membahagiakan.